Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Nahmaduhu jalla 'alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira. Wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ansur sultanana sultanal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, pendengar dakwah yang berbahagia. Marilah saban sare sabe-sabe geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa oleh Allah, sampoe 'on detik malam yang berbahagia nyoe, mantong neubri keuseumpatan taudeb di ateueh rhueng bumoe Allah mi. Tapi ureuëng-ureuëng nyang laén le nyang ka hana lé ka neucok pulang di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seumeuntara geutanyoe sampoe 'on malam nyoe mantong taduek-duek, mantong tahirup udara segar digratiskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, nafah nyang pernah geutanyoe peulheueh 180 boh nafah nyang tapeulheueh beuseureuta tahirup setiap per jam. Bila geutanyoe jumlahkan nafah geutanyoe siuroe seumalam 4320 boh nafah. Nafah tersebut akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ho tapeuabéh dan pat tapeuseunilheueh. Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir bak malam nyang berbahagia nyoe, hendaknya dapat neunilai oleh Allah dan neumasukkan dalam buku stambuknya menjadi hamba-hambanya Allah nyang peuabéh umu dan peuseunilheueh usia bak teumpat nyang geuridai olehnya. Meuiréng nibak nyan seulaweuet deungon saleuem saban seunajan geutanyoe mohon tameulakée tameugadée bak Po teu Allah. Hendaknya beuneukirém dan neulipat gandakan keupada sidroe panghulée dunia akhirat. Panghulée ureuëng Arab dan Ajam, boh até daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah. Keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya. Nyang neukirém di Allah di teungoh reun-mareun donya, di teungoh jameun seupôt-seupôt geulab gulita. Nyang bak abad 14 silang teulah lalu di seumeunanjong Saudi Arabia meuhayunkan peudang di tangan turun dalam lapangan peuperangan. Bahkan neuhijrah, neutinggai tanoh ié nyang paleng neusayang beuseureuta deungon sahabat, neutinggaikan keurabat dan keuluwarga deumi untuk neuhijrah neuba agama, yaitu Nabi geutanyoe Nabi Muhammad nyang taperingati bak malam nyang beubahgia nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada Abu Imum Syik beuseureuta Abu Imum Meulasah, ureuëng nyang meutuwah neukeubah di Allah di dalam desa. Takzim nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada Teungku Geuchik Gampông nyang sudi kiranya bak malam nyang beubahgia nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe pula sibagai peutuha gampông, jaroe uneuen daripada roda peumeurentahan lam gampông geutanyoe beusama nyoe. Takzim nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada Ketua Pemuda beuseureuta Pemudi Harapan Bangsa, bungöng gampông, peuneurus ceurita nyang akan datang. Selanjutnya nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada panitia dakwah peunyelenggara, meunyongsong nyang geurangkum deungon lewat judul tapeurayeuk, artinya takeunang keulayi uroe lahé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Neuseuôt hai bèk teungeut ngiek gob. Nabi Muhammad. Mi dan ayah sekalian yang mulia, Nabi nyang taperingati bak malam nyoe, Nabi nyang geutanyoe hormati aduen meutuwah. Nabi nyang that geutanyoe peumulia. Di antara sekian banyak para nabi dan rasul, khatamin nabiyyin, kesempurnaan segala nabi-nabi dan rasul-rasul adalah Nabi malam nyoe nyang geutanyoe peringati. Dan Nabi nyang geutanyoe peringati nyang ka tapeusapat droe bak malam nyoe bunoe uroe sampoe 'on Ahad malam, Nabi nyang that geutanyoe peumulia dan geutanyoe hormati. Maka, la nabiyya ba'dah, hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad. Maka Allah Ta'ala na aneuk neubi keupada Nabi geutanyoe Nabi Muhammad nyang agam-agam, tapi mi geucok pulang di Allah watée usia ubit bit cut-cut. Pakon neucok pulang di Allah watée usia ubit bit cut-cut? Barangkali na dalam iéleumé Allah, biasa meunyoe aneuk nabi jeuet keu nabi. Lagée Nabi Allah Ibrahim na aneuk neuh jeuet keu nabi, Nabi Ismail. Maka nabi akhé zameun, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad nyang geutanyoe teungoh ceukeut malam nyoe, la nabiyya ba'dahu, hanjeuet na nabi lé lheueh nabi akhé. Maka aneuk nabi neucok pulang nyang cut-cut di Allah nyang agam-agam. Maka Nabi geutanyoe Nabi Muhammad lheueh nyoe hana lé nabi. Meuseu teukeudi na nyang troh keunoe bak geutanyoe, u Tangse nyoe, peue gampông nyoe, Teungku, Blang Pandak. Nyang ka troh keunoe na ureuëng jak meungaku droe geuh sidroe nabi meuseu geujak keunoe. Neupatéh droeneuh mi. Kupike neupatéh leubeh bangai droeneuh ngon sungiek yue tutu jih. Meuseu ijak keunoe jak meungaku droe sidroe caleg 2024, neupatéh. Ka han lom. Nyan wajéb patéh jih caleg. Teutapi bék neupatéh keu urosan meunang ngon talo. Bukai lé, nabi hana lé lheueh nabi 25. Peunutôp khatamin nabiyyin, walaupun baroesa daerah timong keudeh 3 thon nyang ka lheueh, na ureuëng meungaku droe sidroe nabi, ureuëng Aceh cit mi. Ureuëng Aceh cit geumeungaku droe geuh Nabi Isa alaihissalam ka geutreun lom. Tapi nyang aneh Teungku, 2 jeuem lheueh geuposting video gobnyan bak Facebook, ka idrop lé Kapolres, ka ipasoe lam peunjara ngon peulisi Indonesia, bék mayang-mayang Nabi Isa teumé drop. Dudoe Teungku na lom ureuëng, peue pike yue treun. Neucok, neucok ata nyoe. Ha, neucok, neucok. Bék jieb cok mantong. Bak hana pupu bék ulueng ka pajoh phi. Bukai lé, uman tuwoe lôn takzim keupada ureuëng lam LP pat lah blah deh. Bék lé peue nyan, peue peuncara nyoe. Kan? Nya, insya Allah akan segera bebas. Watée dudoe lom mi daerah Jakarta na ureuëng meungaku droe kon nabi, geumeungaku Jibril, nyoe nyang gawat lom. Jibril geumeungaku droe geuh. 2 jeuem sit Teungku ka idrop lé polisi Bareskrim, ka ipasoe lam peunjara ngon polisi Indonesia. Jibril, Jibril idrop, apalagi awak Blang Pandak. Maka jih Teungku, hana lé lheueh nabi, lheueh nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Di dalam kitab Al-Mawa'izatul Jaliyah, meutuléh bak halaman 79, wal Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Jam'iyatun Maulid, Jam'iyatul Masyhudah neupeugah. Meusapat ureuëng bak peugét Maulid Nabi, meukumpôi ureuëng bak cerita-cerita sejarah Nabi, Jam'iyatul Masyhudah geupeugah, perkumpulan yang disaksikan oleh yang di bumi dan yang di langit. Meunyoe meunan, la syakka annahu hadirun, hana jeuneh keuraguan bak meusapat ureuëng peugah teuntang meungeunai masalah Maulid, akan hadir ruh Nabi Muhammad u teungoh-teungoh geutanyoe, teumasok lam gampông geutanyoe, mulai bunoe uroe sampoe malam nyoe. Hadarat, Óh watée ka lheueh hadir sigohlom troh roh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad keunoe, pasti lé para nabi nyang laén, hadarat arwahul anbiya wa hadarat arwahus syuhada wa hadarat arwahus salihin. Akan teuleubeh awai troh 124 ribée droe nabi ilée geudong meubaréh geupreh roh Nabi Muhammad nyang troh u teungoh-teungoh geutanyoe bak malam nyang beubahgia nyoe. Man teungku, ék geujak nabi nyang laén keunoe, meunyoe roh Nabi Muhammad pasti geuhadiri bahkan geubalah saleuem soe nyang meuseulaweuet. Geujak teungku. Sibagai referensinya lam kitab tauhid geupeugét, "In syi'ta iddata rusulin kulliha jami'a, Muhammadun sayyidul kaunaini man fadula." Jika gata taneuk peuringati babandum nabi dan rasul 124 ribée droe nabi, meumada mantong ngon tameuseulaweuet sigoe keu Nabi Muhammad dan taceurita teuntang kisah Nabi Muhammad, sama dengan pahala jih sama lagée gata peugét memperingati tameuseulaweuet keu 124 ribée droe nabi dan rasul. Meunyoe meunan 124 ribée droe para nabi dan rasul malam nyoe geujak u gampông geutanyoe geujak preh roh Nabi Muhammad. Nyoe hikmah peugét Maulid Nabi. Keubukti teungku, "In syi'ta iddata rusulin kulliha jami'ah, Muhammadun sayyidul kaunaini man fadula." Jika gata kehendaki taneuk peuringati babandum nabi dan rasul, meumada deungon tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad sudah meulengkapi ubena nabi dan para rasul ka lheueh tameuseulaweuet lé geutanyoe. La syakka annahu hadirun, hana jeuneh keuraguan bak diri geutanyoe akan hadirnya Nabi pada malam nyang beubahgia nyoe u teungoh-teungoh geutanyoe beusama. Mulia that gampông tanyoe malam nyoe mi, geugidong troh hadir ubena para nabi dan rasul geujak keunoe u teumpat geutanyoe sambil geujak preh jamé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Mak dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat, meunyoe ka hadir Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, maka sebagai alamat tanda toh teungku na troh Nabi keunoe malam nyoe. Geupeugah di dalam kitab, "Wa min alamati hudurihin Nabi," sebagai barang bukti keu tanda roh Nabi hadir bak malam nyang beubahgia nyoe u teungoh-teungoh geutanyoe, as-sakinatu wal waqar wal haibatu wal jalal, geupeugah lam kitab. Meurasa teunang, tanpa peungawal dan keuamanan geutanyoe tajak keunoe taduek teunang jiwa teuh. Nyoe salah satu bukti keuleubehan Nabi Muhammad nyang seuhingga geutanyoe dalam jiwa meurasa teunang tanpa peungawalan dan keuamanan. Nyoe malam nyoe mi kan hana keuamanan bak geutanyoe kan? Hana, maséng-maséng droe teuh. Hana keamanan. Nyoe salah satu tanda nyang bahwa hadirnya Nabi Muhammad. Dan meunyoe meunurot, wa qala Al-Barazi At-Tarazi rahimahullah di dalam kitab saboh riwayat, peugét mulod hai aduen lôn wajéb meunyoe peundapat Syekh At-Tarazi. Harat geutinjau teungku wajéb peugét mulod ngon wab meunandingi hari peurayaan-peurayaan kafir nyang teungoh viral bak zameun-zameun nyang akhé nyoe. Gob ipeugét buet, ipeugét panggong, igoyang-goyang deungon teulanjang. Band, konser, dumpu, segala macam keujahatan. Tapeugét acara mulod lagée nyoe, taniet tatandeng buet maksiet nyang gob peugét, tapeugét buet gét nyang lagée nyoe rupa, wajéb meunurot peundapat gobnyan. Ta-eu lam saboh silsilah teuk takalon dalam saboh sudut lam kitab tauhid geutuléh ubé raya meutuléh, "Wa yajibu ala syakhsin ay ya'rifa nasabahun Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihatil abihi wa min jihatil ummihi." Meunyoe rot noe tacok seugi wajéb peugét mulod kon sunat. Karena setiap geutanyoe wajéb untuk tateupeue dan taturi nyang bahwa silsilah Nabi rot ayah geuh dan rot mak geuh kon sunat tapi wajéb. Ka. Wa yajibu ala syakhsin ay ya'rifa nasabahun nabi, geupeugah lam kitab. Wajéb turi silsilah Nabi daripada jihat ayah dan jihat mak geuh. Meunyoe seugi nyoe taniet tapeugét molod supaya untuk taceritakan keuturonan dan silsilah-silsilah Rasulullah, wajéb peugét molod, kon sunat. Meunyoe hana peugét molod, desya huköm jih. Sabab wajéb beutateupeue. Silsilah daripada Nabi beutateupeue. Hai nyak hai, keunoe ngieng lé. Nyoe nyang generasi nyoe nyang tapulang nanggroe tapeujaroe agama. 10 thon, 20 thon teuk keu ukeue. Jinoe jak sikula glah 6 SD, umu 12 thon. Beuneuyakin, 12 boh kalender teuk maté hana trép. Awaknyan 22 thon, awaknyan ka jeuet keu geuchik dalam gampông. Awaknyan ka jeuet keu teungku imum dalam gampông. Awaknyan ka jeuet keu caleg dalam gampông. Salah-salah bak lôn rasa nyoe sit na bupati lam kawan. Pak nyang teungeut bak sagoe jih sang bupati sang. Nyoe. Ya, deungon tapeugét nyoe taceritakan silsilah-silsilah Nabi. Nah. Nabi geutanyoe nyang taperingati bak malam nyoe soe nan? Nabi Muhammad. Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Fihir, Fihir aneuk Malik, Malik aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnani. Shalla alaikallahu ya huya Adnani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Ka lheueh taceritakan silsilah Nabi, wajéb. Maka Nabi nyang taperingati bak malam nyoe kon Nabi pura-pura. Nabi nyang that geutanyoe hormati, nyang keujeuet bunoe watée geubaca seulaweuet geuyue dong. Ureuëng syiek lôn, mak dan ayah sekalian, mari siat geutanyoe tadong untuk tameuseulaweuet. Keupeue tadong bunoe? Untuk tapeumulia, nyan keuh bak watée nyan roh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad akan hadir. Meureuëng syiek teumantong teungku teungoh geuduek, itanyoe teungoh geudong, itanyoe teungku tadong cit teungku. Tapeumulia, lewat gurée ateueh tadong, lewat mak ngon ayah ateueh tanyoe nyang muda-muda, tanyoe nyang cut-cut neuk meutuwah, tadong untuk tahargai roh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Cit wajéb that tadong untuk keu tapeumulia. Maka bunoe na nyang dong lôn kalon, rot binéh jeundela nyoe lôn glib keudeh, na nyang hana dong lam kawan. Ilôn peubuet kulaén kon kulum-lum awak hana dong. Na nyang hana dong bunoe, hana pun jangak keunoe. Geupike gobnyan soe nyang troh malam nyoe. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad nyan meunyo tatanyong na jawaban bak gobnyan. Droeneuh mi keujeuet hana neudong bunoe. Lah teungku kiban kudong neu, ilôn ka keunong peunyakét stroke, meunyo that neuyue dong stres ku. Nyan na jawaban cit. Meunyo tatanyong bak ureuëng nyang sampéng nyan, droeneuh mi keujeuet hana neudong bunoe. Lôn teungku kon stroke teungku. Asam urat teungku ka kumat, meunyo lôn dong keurawat. Tatadong bak ureuëng sampéng, "Droeneuh peue?" "Lôn teungku kon asam urat ka brat, asam udeueng ka meutamah." Na cit alasan. Tatanyong bak likot lom nyang pih nyan na jawaban, "Droeneuh mi keujeuet hana neudong?" "Alah teungku, kiban kudong sinyak lam leumong meupula pingkui patah ulée." Tanyong bak nyang dara-dara, "Ikah nyang dara keujeuet hana kadong bunoe?" "Ilôn teungku kon sinyak lam leumong, ayah sinyak jiuem hana ipeuleueh." Na cit alasan. Padahai Nabi nyang taperingati bak malam nyoe adalah Nabi nyang luar biasa keuhebatan. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Ka. Maka, Nabi bak nyang taperingati bak malam nyoe, bahkan na Nabi nyang laén nyang geulakée beurôh droe geuh jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyan, nyoe lôn neuk peugah, dit na keuistimewaannya Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Toh, Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam watée geuneuk ciptakan mi, neupeurintahkan bak malaikat Jibril. Watée geuneuk peujeuet Nabi Adam geuneuk tempatkan dalam syeuruga, bék seupie syeuruga. Bak watée nyan geupeurintahkan di Allah, "Malaikat Jibril, treun keudeh u bumoe, luek ban tujoh lapéh bumoe, peuék tanoh keunoe saboh reugam, supaya lôn neuk peujeuet dan lôn neuk ciptakan Adam alaihissalam, lôn neuk tempatkan di dalam syurga. Peugah malaikat Jibril geutreun dari wateuh mi, geutreun keunoe miyueb. Keupeue neukiniet meunoe droen that nyoe? Ureuëng treun di wateuh hai. Ban troh ban geuneuk cok tanoh geubi saleuem, "Assalamualaikum, ya tin. Saleuem seujahteura ateueh gata, wahai tanoh. Lôn neuk cok gata saboh reukam geuneuk peugét sidroe khalifah Adam geuneuk tempatkan dalam syurga." Pui kheun tanoh, "Ho, ho, ho, bék macam-macam, bék macam-macam. Jika lôn geucok, geuciptakan ataupun geupeujeuet sidroe khalifah, sidroe manusia, sidroe hamba Allah, takot ipeubuet desya ateueh rueng lôn eunteuk, lôn roh meudesya deungon Allah Taala. Hana idhin bak lôn." Malaikat Jibril angkat kaki keumbali ék lom seumula geulapor bak Allah, "Ya Allah, hana sé, hana sé, hana sé. Andai neupeurintahkan sigoe teuk, ya Allah, maka lôn tem." Tapi Allah hana geupeurintahkan lé bak malaikat Jibril. Geuyue treun nyang keudua malaikat Mikail, "Mikail, atreun lé keudeh u bumoe cok tanoh ngat taciptakan Adam." Peugah malaikat Mikail treun, bi saleuem keupada tanoh. Jawabannya luar biasa lom, sehingga han meurumpok cok tanoh. "Wahai Mikail, bék macam-macam, bék macam-macam. Eunteuk geupeugét makhluk hinoe ateueh rueng lôn, ipeubuet desya, ipeubuet peurteungkaran, bunoh-membunoh, korupsi, mencuri, semua kejahatan terjadi, maka jangan pernah engkau mencoba untuk mengambil daku," kata tanah tersebut kepada malaikat Mikail mi. Awak lheueh nyan geupeurintahkan nyang keulhée malaikat Israfil. Malaikat Israfil turun ke bumi, ingin mengambil segenggam tanah untuk diciptakan oleh Allah sang seorang khalifah bernama Adam alaihissalam. Karena syurga begitu luasnya diciptakan oleh Allah belum tanpa penghuni manusia. Bak watée nyan, malaikat Israfil pula watée troh keunoe bak tanoh, watée geuneuk cok tanoh, "Ho, ho, ho, bék macam-macam, hana idhin, hana idhin, hana idhin." Singkat cerita, malaikat Israfil pula gagal mengambilnya, naiklah mereka, ék malaikat Israfil keudeh. Maka nyang keupeuet, nyang paleng terakhir geuutus malaikat Izrail alaihissalam. Nan turi mi malaikat Izrail? Pat meurumpok? Malaikat Izrail, malaikat tarek nyawöng. Nyan peugah meuturi, takot ka 3 minggu ka DPO teungoh seudot-seudot. Nya, malaikat Izrail. Malaikat Izrail watée neupeurintahkan lé Allah, neutreun keunoe u bumoe. Ban neutreun u bumoe, neulhuek, neukuet tanoh, óh lheueh nyan neupeuék. Sira neupeuék, ikalon lé tanoh, "Ho, ho, ho, bék macam-macam." Kheun malaikat Izrail, "Ilôn kupeubuet peurintah Allah, seumeuntara kah wahai tanoh makhluk Allah, keu soe nyang leubeh kutaát? Ikah bék, Allah geuyue, leubeh kutaát keupada Allah." Malaikat Izrail nyang mampu untuk mengambil tanah hingga geupeuék keudeh u ateueh teungku. Malaikat Izrail na dua versi cara geucok nyawöng manusia. Versi nyang pertama, malaikat Izrail geucok nyawöng ureuëng beriman mi, aduen sekalian, dengan leumbah leumbut. Watée geutarek nyawöng bagaikan sidroe ureuëng geucok siôn ôk di ateueh kuéh bolu. Kuéh hana rusak, rambutnya sudah terangkat. Begitu halusnya, bagaikan ié itreun bak babah ciriek meutép-tép, meutép-tép, meutép-tép. Nyawöng lheueh geutarek hana treb geumat bak malaikat Izrail, langsong geuseurahkan bak malaikat rahmat neuba lam syeuruga. Tapi versi nyang keudua, malaikat Izrail neutarek nyawöng kafé. Neutarek nyawöng ureuëng kafé mi. Watée neutarek nyawöng ureuëng kafé, neuwot ilée geupeugah dalam riwayat ban saboh tuboh sakét, masya Allah, luar biasa. Ipupa-pupa, ipupa-pupa, meubanténg-banténg, meubanténg-banténg. Óh watée lheueh geuwot nyan, barô geutran nyawöng. Iteubiet ié mata, iteubiet busa rot babah, iteubiet reuôh, ipupa-pupa, malaikat rahmat hana geugeunton. Nyang keujeuet kafé teukeudi maté aduen meutuwah, na kamar keumatian saboh awaknyan isewa keudroe meunurot teumpat tinggai droe. Pakon malaikat rahmat hana geugeunton manyét kafé watée meusuet nyawöng. Beurbahagialah geutanyoe ureuëng beriman mi. Geugeunton lé malaikat na nyang ureuëng meuninggai lheueh geutarek nyawöng lagée ureuëng teungeut. Ada pula mereka di waktu nyawanya diambil oleh malaikat Izrail, tersenyum mereka, seolah-olah mereka melihat tempatnya di syurga. Aci neukalon mi, nyang pat bendera nyang ka lheueh neupeugöt nyoe. Nyoe peue bendera mi? Bendera Palestina. Aci neukalon aneuk Palestina uroe nyoe nyang ka ibaréh terbentang semuanya. Ci neukalon, na krot muka meusidroe watée neupeurati hana mi, semuanya tersenyum mereka. Kenapa tersenyum mereka? Awaknyan deuh ikalon syurga Allah. Ci neukalon mujahidin-mujahidin, ci neukalon teuntra-teuntra Palestina nyang teungoh ipeutheun masjid para nabi-nabi dan masjid teumpat geu-Isra Mi'raj Nabi geutanyoe dan teumpat masjid gampông Imam Syafi'i nyang teungoh ipeutheun. Watée syahid barosa, mereka tersenyum. Kenapa mereka tersenyum? Karena mereka lagi melihat sang bidadari lagi melambai tangannya. "Selamat datang, ahlan wa sahlan, udkhuluha bisalamin aminin." Selamat datang, wahai pejuang Islam. Kami sedang menunggu Anda sekarang. Silakan mereka membunuh Anda. Anda dalam mempertahankan masjid yang paling mulia, masjid yang geutreun Imam Mahdi Nabi Allah Isa pada akhirnya enteuk hinan bak teumpat nyan. Silakan mempertahankan. Nyang keujeuet dalam donya uroe nyoe, roh geutanyoe-tanyoe ikot mendukung, ikot mendoa, termasuk lôn kalon na bendera uroe nyoe menjadi saksi dan bukti. Walaupun geutanyoe tidak bisa berbuat apa-apa, ngon 1000 rupiah, 2000 rupiah, ngon seunang até sukarela tagama bendera, ngon taceukat-ceukat meunoe, minimal walau geutanyoe hana troh keudeh, malam nyoe lam garéh geutanyoe ka geuponten lé malaikat, pu pro kafé, pu pro ureuëng muslim, geutanyoe ka geuconteng rot pro ureuëng Islam. Memang han mampu di tanyoe teungku untuk tabela awaknyan. Tajak keudeh pih han iba, teukeudi iba pih keudeh teungku, tanyoe gohlom troh teukeudeh teungku, kadang kok salah jak teungku, ka blah Israel roh meuplueng. Haba uroe nyoe kukalon ngon péng BLT mantong le ureuëng ngon blah Israel ka. Nyang keujeuet ureuëng tanyoe han jeuet jak keudeh. Ka jeuet hinoe meudeh tanyoe. Nyan na nyang peugah lom awak Blang Pandak, aneuk muda iduek bak pub teungoh malam, ilôn meunyoe iba keudeh Palestina kan, kumita beudé sikrek kan, kutelepon soe nyang na, kucok HP mandum inong agam kutembak. "Halo, pat kah Mariana? Abang ka dalam tugas. Kah Mariana bèk selingkuh-selingkuh. Kubabat habéh. Kutembak." "Soe Mariana?" "Pat lôn, Bang. Ilôn hana selingkuh droeneuh, Bang, ya selingkuh. Droeneuh, Bang, meunyoe selingkuh-selingkuh dalam tugas, droeneuh, Bang, neu-eu watèe neuwoe kukoh yup ateueh." Meukeusut jih, ukoh ôk, koh aki, bèk tajam that ulèe neu. Nyan beuntuk cinta. Nyan neukalon. Ka. Nyan ban cara geucok nyawöng ureuëng beriman. Watèe lheueh nyan, malaikat nyang hana pernah khém adalah malaikat Malik Zamaniyah, tukang jaga nuraka. Nyan hana geukhém meusigoe pih gobnyan. Soe nyang hana khém? Malik Zabaniyah. Adapun Malik Mahmud, le geukhém. Nyang le khém soe? Malik Ridwan, penjaga syurga. Sabab ureuëng bèrèh-bèrèh troh keunan. "Assalamualaikum, Malik Ridwan." "Waalaikumsalam, Kak Lela." Piôh. Na Kak Lela inoe lam kawan? Pinjam nan siat. Piôh, ho nak jak? Keunan. Peubuet keunan. Trôk syurga. Peue alasan? Lôn na kuri mulut. Padub boh manok kasih? Wah. Ban geu-eu lam buku, oh ma kah lewat nyoe. Keujian lewat malaikat, na lewat nyoe. Dua boh kasih manok. Nyang manok saboh nyang tamat SD dan manok terbangai dalam donya kasih. Manok nyang ka ia trét-trét, tayue jak ukeue ia trét, tayue trét ia maju, manok teungiek-ngiek gét sumiek. Kayue piléh bak lakoe. Nyang ban puléh keunong covid baroesa nyang keu nyang kasih. Nyang saboh teuk lhèe boh periode ka manok nyoe 15 thôn. Nyoe nyang kasih, nyang muda-muda hana kasih. Lheueh geusie geuba u meulasah teungku, dipajoh lé aneuk miet meudike teungku. Ireubot lé aneuk miet, wai, uma, uti manok raya that teungku. Ram bai reubot lé aneuk miet, masak putéh, plak isak labah, lét ma boh trueng goe. Nyan awak tamong syeuruga. Di sampéng nyan ureuëng tuha, manok lhée boh periode tanyoe tagun bunoe keunong. Geucok meugeukab, sira geukab, sira geumo, sira geukab, sira geuklik. Itanyong lé aneuk miet sampéng, "Buah keupeue neuklik?" "Weueh, kuingat keu Nabi." Padahai kon, manok watée geupajoh lagée beuregeh Vespa kreueh. Keudeh, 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 keudeh. Ka. Keumbali lom bak dasar. Nyan malaikat Izrail. Maka malaikat Izrail watée ikheun tanoh, "Ho, ho, ho, bék cok lôn, bék cok lôn." Sikrek sagai geujaweueb. Adak bahasa Al-Quran, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Apabila ajal manusia ka troh, siminét han geupeumaju dan geupeumundor, pas watée geucok nyawöng tanpa nego-nego. Tapi na sidroe makhluk Allah dalam donya mi, malaikat Izrail geutawar-meunawar, meunyoe geutem cok nyawöng uroe nyan jadeh, meunyoe han geutem hana jadeh cok. Soe? Nyan keuh Nabi nyang taperingati bak malam nyoe, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nyan ban mulia Nabi. Watée nyan malaikat Izrail watée karab neupeurintahkan untuk cok nyawöng. Teuleubeh awai malaikat Jibril ilée teungku geutreun u bumoe ala sirati insan, di ateueh beuntuk manusia. Neujak neuduek di sampéng Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, peue neukheun, "Muhammad, inna abwabas sama qad fusihat wal malaikatu saffu sufufan yantaziruna li ruhin." Pintoe langét ka geubuka lé Allah, malaikat ka abéh mubaréh, teungoh preh keudatangan roh gata, ya Muhammad. Tapi na simacam geupeurintahkan lé Allah bak lôn, Muhammad, tatem peue han, meunyoe tatem jadeh, meunyoe han tatem, cok hana jadeh. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Akhbirni ya Jibril, mali indallahi minal karamah." Lôn tem, tapi neubi thée ilée bak lôn, keuhormatan apa yang saya dapatkan dari Allah itu? Seandainya uroe nyoe maté dan meuninggai lôn wafeuet, tidak jadi persoalan, tapi umat lôn kiban, geukheun lé Nabi. Umat lôn kiban, nyoe dum sayang Nabi Muhammad keupada geutanyoe mi. Hendak nyawa hampir melayang, umat yang ditanya kepada malaikat Jibril. Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Innal jannata ala sairil umam hatta tatakulaha ummatuka." Syurga itu geupeuhareuem keu umat nyang laén, wahai Muhammad. Sigohlom gata tamong ngon umat-umat gata ilée tamong lam syurga bandum, barô jeuet tamong ureuëng-ureuëng umat-umat nyang laén. Nyan neukalon mi tanyoe umat Muhammad. Awai tamong syurga, meunyoe brat salah awai geusipak lam nuraka. Dumpeue awai tanyoe. Nyang keujeuet mulianya malam nyoe tameusapat bak malam nyoe keunoe taceurita silsilah Nabi, meuseulaweuet lagée bunoe uroe sampoe 'oh malam nyoe, luar biasa, masya Allah. Tanoh geugidong lé para aulia-aulia bak malam nyoe, geutroh keunoe geupreh keuhadiran roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geucok tanoh, geupeuduek dalam saboh teumpat, geukheun lé Allah, "Malaikat, cok peuet macam ié, gawoe adok tanoh nyan, lôn neuk peugét Adam alaihissalam." Geucok lé malaikat nyang peurtama ié nyang paleng tabeue geucok. Nyang keudua ié nyang masen, nyang keulhée ié nyang hanyie, nyang keupeuet geucok ié nyang phét. Ié nyang tabeue nyoe lheueh geuadok jeuet keu ié babah mi. Nyang keujeuet ié babah na masen? Hana kan? Tabeue. Na nyang peugah ié babah masen lam kawan nyoe ka jeuet taubat mulai malam nyoe. Keunan neukheun-kheun bak lakoe, "Hai bang, neujak bak keudè nyan siat neuk mutang boh manok lheueh 10 ribèe peuet keu ka kuwét-wét, hai bi mutang keu lôn. Neujak droen kadang masen ié babah droeneuh." Nyan, buet neupeugah buet. Ié babah tabeue hana masen. Óh lheueh nyan ié pu ié teungku, ié mata. Ié mata masen, nyang brat lom masen, ié mata janda. Masen ié mata. Nyang leubeh-leubeh lom ié mata poh 3 malam. Nyoe ié mata saboh titab iteubiet lôn apui nuraka. Nyoe ié mata nyang paleng beurharga, hai tabloe. Pat teungku tajak mita? Hana bak supermarket, bak Alfamart, bak Suzuya. Pat teuma ku mita? Hana bak geuchik, hana bak teungku imum. Pat? Poh 3 malam. Seupeurtiga malam. Neutueng wudhu, seumayang, neutamong lam masjid, neuduek u rumoh dalam seupôt, bak sagoe tameh, neupeugah droe bak Allah droe meudesya. Peugah droe bak Allah droe meudesya. Ya Allah, lôn peureunah lôn peubuet desya, ya Allah, lôn seulaku hamba Droen, ya Allah, nyang hana taat keupada Droen, ya Allah. Akibat keuimanan lôn teulalu meunipis, peurgaulan lôn deungon ngon-ngon nyang hana gét, ya Allah, lôn meudesya. Malam nyoe lôn lakée amphon bak Droen, ya Allah. Rhot ié mata saboh titék mi, pram, rhot ié mata keunoe. Nyan ngon ié mata nyan tarahôb baju, tapeusapat ngon ié wudhu nyan, rab keunoe ban saboh muka, bah habéh geupeugah. Nyan hinan harramallahu jasadahu anin niran, geupeuhareuem tuboh geutanyoe ban saboh tuboh ipajoh lé apui neuraka. Teuôt sidroe ureuëng, man teungku, muka nyang bulut ngon ié mata taubat, kok ban saboh badan han ipajoh. Ka lheueh geupeugah lam hadis, "Al-wajhu wakilul badan." Bermula wajah itu wakil segala badan-badan. Karena muka nyoe tersimpan segala bentuk tubuh nyang na bak tuboh geutanyoe, wakil adalah muka. Nyang keujeuet tiep-tiep ngieng dara barô kon bak muka tangieng, ho ka aneuk muda hinoe daerah Blang Pandak nyoe, meunyoe jak ngieng dara barô pat teuh tangieng, peue bak muka? Bak punggong. Hanjeuet. Bak muka tangieng. Meunyoe tangieng bak muka, sika tateuoh laju nyan. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng teuoh ngieng ureuëng inong mi, nyang geungieng droe ka geuteuoh laju. Awak nyoe iteuoh si watée lôn tanyong, watée ngieng, lat-lat rot binéh babah, nyang kuam pép-pép, seumaloe radio kontak iba. Na nyang laén-laén lom hinoe teusimpan dumpeue. Nyang ngon ié mata nyan, "Wa zakarallahu khaliyan fafadat aina." Di keuheuningan malam, orang lain sedang tertidur pulas. Burung-burung telah masuk ke dalam sarangnya. Beudôh geutanyoe teungoh malam bak watée nyan, lôn jaroe peugah droe bak Allah teungoh salah. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubata waghfir zunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Tuhanku, peu kheueh kon lôn ahli syurga, tapi di lôn han ék lôn theun azeub nuraka. Neupeuamphon desya ulôn, wa ya Rabbi, dan peuamphon segala desya, wa ya Rabbi. Prok rhot ié mata saboh titép, basah bulée mata nyoe. Singoh watée uroe akhirat, tiket nuraka geujok bak jaroe geuyue tamong. Tampil sineuk bulée mata nyoe singoh ituntut bak Allah Taala. Ya Allah, si pulan po pulan nyoe kok tiket nuraka, ya Allah, ijih lam nuraka. Seumeuntara jih, ya Allah, na neupasang bulée rot binéh mata sebagai juzuk daripada anggota. Bukankah bulu tersebut sebagai makhluk-Mu, ya Allah? Geuseuôt lé Allah, "Beutôi, nyang keu lôn, ya Allah, bulée mata. Lôn ék saksi bak malam nyoe, lôn ék saksi nyang bahwa bak uroe nyoe, ya Allah, lôn peureunah bulut bak saboh malam akibat tetesan air mata taubat sang seorang hamba tersebut. Lôn hana rela aku, ya Allah, sabab lôn pih droen tukang peujeuet. Lôn sebagai bukti dan saksi pernah merasakan basahnya pada satu malam karena dia adalah bertaubat kepada-Mu." Bak watée nyan neukheun lé Allah, "Hai nyang neucabot tiket nuraka, silakan menuju ke dalam syurga." Sineuk bulée mata bulut akan menjadi saksi dan bukti. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, mi dan ayah sekalian yang mulia. Meunyoe meunan, bertaubat geutanyoe kepada Allah. Meunyoe meunan, mari geutanyoe bertaubat kepada Allah, supaya bék berkekalan dalam desya tieb uroe dan tieb watée. Tanyong sidroe ureuëng, "Teungku, lôn le that desya, Teungku, kamoe nyang muda-muda, Teungku, hana sinyal wifi hinoe, Teungku, keudeh-keudeh meuteubiet, Teungku, mak aweng aneuk chip teungoh malam. Jak mita aneuk siketor, aneuk superwin. Alah, Teungku, kamoe brat that desya uroe nyoe, kamoe hana lé meu'en chip, Teungku, ka meu'en slot. Kiban cara, Teungku, kamoe meutaubat keupada Allah Taala? Taubat teungoh malam peugah droe. Malée aku, Teungku, maka hana geudeungoe geuchik. Ya Allah, ya Rabbi, ka duek kumeu'en chip tiep uroe tiep malam, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon desya lôn, walaupun ilôn barokon kumeu'en chip watée maté bék neucok. Ya Allah, ya Rabbi, kumeujanji han lé kumeu'en, bah na lé paket malam nyoe. Nyan kon taubat, istirahat. Teuh na paket taubat, teuh na paket peucét lom. Leubeh-leubeh aneuk dara. Ho ka aneuk dara nyoe lagak-lagak keu bacut. Teukungieng cit hi ahli syeuruga keudeh dum. Bék ka lôb-lôb lam nuraka, han madang amin. Bah ingieng lakoe, bah ingieng ban troh dan manyang óh noe saboh aneuk muda nyang dincu rot likot lagée iku asée pungo. Lakée meuáh. Dak poh-poh kée nyoe. Geutanyoe lé mak ka jeuet nyan nikah nyan, lôn ka jeuet nyan mak. Beudah jak bak Teungku Imum ka jeuet. Singoh ba jak peunikah. Soe aneuk muda nyan? Ho ba, bak Kawakét. Roh bak Kawakét keu nyang geutanyong jaweueb. Beudah Teungku Imum cok kupiah sak lam kantong, woe rot likot. Teungku Imum jaweueb kiban linto nyoe, na payah tapeurunoe, hana lé geukheun Teungku Imum. Pane teuma Teungku Imum ka lheueh iba susu Coronation rukok Magnum dua boh bungkôh. Pi ka Teungku Imum inong. Teungku Imum langét. Ya. Aka, pareksa bacut, hai inong hai. Bék that ka agam ka jeuet. Neumeukawen dua uroe. Akai ka lagée baby sisir, beuseugot. Piléh bacut, nyang meuagama sangén. Piléh bacut nyang na jak beuet, nyang gét. Meunyoe ka meukawen ngon aneuk muda nyang meu'en chip watée malam, leubeh-leubeh teungoh hamil, ipuwoe péng chip. Na meunang malam nyoe lhée boh B. Peuet boh B, limong boh B. Arti B, bui. Puwoe péng nyan, bloe mi goreng, bloe boh apel. Tapajoh geutanyoe teungoh malam. Iprah ié boh anggor nyan, jeuet keu saripati. Itreun isalôb kandongan geutanyoe nyang na i dalam. Akhirnya melahirkan, lahé aneuk droeneuh. Teuh lahé aneuk neuh, ka rayeuk, neubeudôh neujok bak teungku, neubeudôh neujok u dayah. Peuet thon ka ijak, Qul huwallahu ahad mantong meutuka-tuka watée ibaca. Peuet thon ka ijak, Fatihah gohlom jeuet, gohlom reuôn. Lakée poh teungku-teungku lom. Awak laén ka malém meuga teungku ka peuet thon ka hinoe balée droeneuh. Tigam lôn keu jeuet meukulhu mantong meutuka-tuka. Dai teungku kiban ikheun. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakun ahad kufuwan lahu ibaca. Kan ka salah droe teungku. Ka ipeusalah teungku. Padahai kon dasar rawai meujampu deungon hareuta hareuem, péng meu'en judi malam, péng chip, péng slot, lahé aneuk, meunyoe nyang inong nyang cocok meunurot lôn neuboh nan Siketeriah. Nyoe, meunyoe lahé nyang agam, Abdul Superwin. Nyan nyang cocok neuboh. Nyoe meunurot lôn. Han malém mi teungku. Nyang keupotongan nyoe nyang rayeuk aneuk miet teungku. Wa fi azanihim waqra geupeugah lam Quran. Punyueng awaknyan na, tapi untuk keubaikan han deuh ideungoe, untuk keujahatan seb trang punyueng awaknyan. Nyoe dali. Pakon? Teukonsumsi barang nyang hareuem. Peue jangak keunoe kah nyang dara-dara, ka piléh lom singoh. Ka jeuet jinoe, ka apah teuka troh honda, oh noe manyang na jak-jak keunoe lam gampông tanyoe, na honda manyang nyan inoe. Nyang oh noe nyang watée taék pih tamita tanggôi, tatreun pih ta-um bak u, peue honda na nyan. R peue nyan? RBT. Hana kuteupeu ilôn, honda nyan oh noe, ilôn kok hireuen keu honda nyan. Cukôp manyang, ipeuduek sinong ilikot nyang pijot keunong ili-uli meunoe ka teuphéng lagée beurukiek lam rak bakso. Deh peue honda na nyan, ku-u sabe na, haba kujak sabe teungoh malam. Watée kuwoe pih na meurumpok sabe bak jalan. Nyan honda nyan pih cukôp gura watée ukalon gli tu watée ta-eu. Wuh. Sila ubé nong teungku teumpat duek ilikot. Ureueng inong ipék ubé meja nyoe. Ci neupike sigoe binoe sila kiban geuduek. Lheueh peutron lagée din bang göt, bak ingieng ateueh honda, ada sila rot likot. Ho sila, ho sila, pu ho sila lam punggong kak jih ka ilok. Binoe sila honda. Ya, meunoe sila watée keunoe neungieng ada hana malem na malam nyoe tingkat tu'oh sila honda ka jeuet. Ya, meunoe sila, ya, siagam keunoe iduek lam lhok nyoe, siap keunoe, ri keunoe, hinoe teng ikeue teungku. Meu macet cakram beureutus aneuk latu-latu siagam. Ya. Nyan di honda nyan kukalon. Nyan, oh, ma luar biasa honda. Meunyoe rot nurot seumeujid ijak. Bum, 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 keudeh teungku. Teungku imum teungoh seumayang, "Inna salati wa suzuki wa satria," rot meukeun. Salah seumayang dum teungku. Nyan lewat lom blah deh na ureueng meuninggai teungku, gob teungoh samadiah inan teungku. Ikot cok gah honda nyan. Bum, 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 bum. Qul Allahu ahad. Pom tu tiga. Rot lam lungkam mujungkat geutanyoe teungku imum. Nyan honda teungku. Kon salah honda, ureueng ba beumuphom. Ka jeuet keuneupot droe mantong bèk kaplah-plah. Nyoe kon honda pro meutem tenso. Brah, brah, brah tu teungku. Dai puwoe rot binéh rumoh gob kai bahu teungku. Blah noe teungku na ureueng, kureueng sehat teungku. Ureueng sakét, lewat honda nyan, meuninggai. Nyan ban. Buet peugah buet. Tapi nyan na lorong peuplueng honda raya-raya tumo. Aneuk gob teungoh teungeut teungku, prak pruk, prak pruk jagai teungku lagèe bangkét lam desya teuduek-duek. Nyang awak honda geutanyoe. Nyan desya teuh meuganggu gob. Desya teuh nyan. Hanjeuet, meuseu tanyoe tawoe rot binéh rumoh gob, bèk raya-raya that su honda nyan. Ho ka na aneuk muda biasa, nyoe hana kon aneuk muda mantong. Yah-yah hai pih takalon nyan na umu 50 pih meutreu paléh ladôm. Tapeugah keu aneuk muda tiep uroe. Poh kèe enteuk. Peugah keu ureueng tuha, tiga taplueng ék geulit. Tiga goe payah peugah keu ureueng tuha. Ka? Keumbali lom bak dasar. Hah? Ah, honda manyang. Keumbali lom bak dasar. Teuta keumbali keupada dasar lom. Ka geuciptakan Nabi Allah Adam alaihissalam. Watèe lheueh neujampu peuet boh ie, nyang peurtama ie nyang tabeue, ie nyang masen, nyang keulhèe adalah ie idôm, ie nyang hanyi. Nyang keupeuet adalah geujampu ie nyang phét. Ie nyang phét, ie tungkiek. Nyan ie tungkiek nyan, ék tungkiek, phét nyoe. Hana patéh, neuculok sigoe. Ha? Ha. Galeng keu banyum. Terbukti. Phét daripada phét, phét, phét. Iteubiet sertifikat bak internasional. Lheueh ék punyueng nyang leubeh phét, nyang keudua nyang leubeh hanyi lom memang hana beunda adalah bèe angèk. Bèe angèk meutai lam moto Pelangi, taduek ikeue supir meuninggai, awak peunumpang pangsan. Ya. Ka. Ka geupeugah Nabi Allah Adam alaihissalam. Lheueh neupeugah Nabi Allah Adam alaihissalam, neupuwét-wét, neupeuputa-puta lam syeuruga, neukheun lé Allah bak malaikat, Jibril, Israfil, Mikail, Izrail, ipat guda ka lheueh lôn peujeuet saboh. Tacok lé gata tajak peumaén, tajak peuputa-puta Adam alaihissalam dalam syeuruga mangat ikalon keuagongan dan keuhebatan syeuruga nyang lôn ciptakan. Guda nyan teungku geupeugöt, guda geupeugöt sayeuep. Jeuet ipo. Man teungku, peue guda nyang bak guda terbang, nyang kon cét hai bangai. Cap guda, guda nyan bernama guda Maimun. Guda Maimun, na nyang nan Maimun lam kawan nyoe? Hana, meunyo hana jeuet. Meunyo na neuseungab, bèk neukaru habéh teupui gob. Meunan na lakoe droeneuh Maimun, teuneuk neungieng memang hi droeneuh guda bang. Teuneuk seumipak lewat ulèe lôn. Bacut teulat masak bu, kanot neutrom, pingan neuplah. Guda, guda. Kiban tapeugah man nasib teuh ka teujadi. Cok ba jak peumé-mé-én. Teuguba jak peumé-mé-én, jak puta-puta, jak puta-puta, jak puta-puta Nabi Allah Adam alaihissalam. Sira neuputa-puta neukalon saboh balée cukup raya. Nyang geupeugöt daripada yakut seurmadani cukup hebat, tiang jih dari méuh. Cukup lagak balée, sampéng balée nyan na saboh balée agak ubit daripada nyan bacut. Geutanyong Nabi Allah Adam, "Wahai malaikat, nyan balée nyang raya nyan ngon nyang ubit jih bacut keu soe singoh?" Geujaweueb lé malaikat, Nyan hai Adam alaihissalam, nyan keu peumuda-peumuda singoh balée nyan meusapat ubena bandum, peumuda panitia dakwah inan meusapat bandum. Artinya, ureuëng nyang mempertahankan syiar Islam. Dikala orang lain melepaskan dengan ketakutan bermacam cara, tapi awaknyan jireugam ngon jaroe, jikab ngon geuheum agama nomor satu, apapun ceritanya. Nyang keuhinan meusapat inti awaknyan, rupanya pemuda-pemuda panitia dakwah na balée lam syeuruga singoh hinan, hinan meusapat singoh. Ban taduek ateueh balée nyan tapeurkeunalkan diri ngon ureuëng laén, awak kah peumuda pane, kamoe geumpang. Peue gampông? Panitia dakwah kamoe ideh gampông keunoe. Oh, nyoe awak kamoe 10 teungku ideh Bungga tinggai. Oh, nyoe kamoe i Keumala teungku. Nyoe kamoe ideh teungku. I Bungkah baroh bak lôn lah sigoe-goe. Meusapat ubena hinan mandum teungku panitia-panitia dakwah. Ya, neu teungku, maka bersyukur uroe nyoe hasil daripada kerjasama pemuda dan pemudi terlaksana acara geutanyoe dari bunoe uroe sampoe 'oh hat malam, walaupun bunoe ka lheueh le lampu sigoe, that nyoe ka lheueh le sigoe, tameulakée bak Allah Taala, bék le lôn. Dan teukeudi lôn kupeudeb moto lôn kuak woe. Sama-sama tek woe. Tapi, hom, geuchik ipat na geudrop teuh. Hanjeuet woe ilée. Berarti teukeudi lôn sigoe teuk bék ilée neuwoe. Menurut informasi, lampu na lôn sigoe teuk. Singoh. Kayée, gobnyan ka geucok silop keuneuk woe. Ka. Watée lheueh nyan neuwoe daripada beureulana nibak meu'en Nabi Allah Adam alaihissalam meuneuéh teuh teungku. Bak geuéh geugeunton teuk jaroe meunoe, beurbaring jaroe uneuen geugeunton, meugeuniréng geuéh wéh. Watée geuéh meugeuniréng isé dalam ulée dalam pikeran geuh, hampa lam syeuruga kok sidroe teuh sepi that sunyi meunoe. Rupa jih Allah Taala geuteupeue. Geuteupeue Allah Taala. Ubena, ubé dhoi po. Sineuk garéh nyang na dalam jiwa geutanyoe, hot geutanyoe lam pikeran tanyoe, Allah geuteupeue. Nyoe lôn peujeuet sidroe peundampéng, bék sepi Adam dalam syeuruga. Watée geubeurbaring meunoe, nyoe ka watée geutarek sikrek tuleueng rusok nyang paleng ateueh, hi geutarek sikrek, geupeugét keu Siti Hawa. Nyang keujeuet droeneuh mi, tuleueng rusok kamoe agam, peue neujangak keunoe. Tuleueng rusok kamoe agam nyang paleng ateueh rot noe geucok, nyang paleng cikok. Ureuëng inong, ureuëng ci, nyan awak kah kheun, lôn hana. Nyang keujeuet taurot bacut-bacut ureuëng inong, bék bak brat that taurot, patah, abak barang cikok that. Patah. Ho neuka? Patah. Beugak akai. Nyan, tuleueng rusok ureuëng agam blaih noe 18 krek. Blaih noe 17, ka geutarek sikrek, geupeugét keu droeneuh. Nyang keujeuet watée neujak u keudée, watée jak u keudée, ureuëng inong sunat blaih wie. Rot noe tuleueng rusok ureuëng agam 18, rot noe 17, ka lela sidroe 18. Nyan 18. Óh lheueh nyan watée duek peulami hinoe, di blang pandak nyoe ureuëng inong peublaih wie peublaih uneuen. Blaih deh na nyang watée. Blaih wie bék neujak sok-sok blaih uneuen. Blaih wie. Nyan kana, ijak ureuëng nyang watée neuduek ateueh peulami, ya meu'ah desya péng lam jaroe, meu'ah desya lôn, meu'ah desya lôn, meu'ah desya lôn, lahé batén dunia dalam berita, ikheun. Ijok péng. Watée éh malam, ureuëng inong pih sunat éh blaih wie. Nah, cok lieh nyang éh blaih uneuen. Sunat blaih wie ngat sép rusok kamoe agam. Blaih noe 18, blaih noe 17, droeneuh sidroe. Nyoe kon droeneuh, kuah éh blaih nan droeneuh éh blaih deh keudeh lôn sakét iek siat, kubeudôh siat, kubeudôh sinyak, iklik untuk dumpu segala macam alasan. Neucok ureuëng agam neuculok keudeh lam lungkiek bintéh. Bék, blaih noe ureuëng agam, blaih uneuen. Ureuëng inong blaih wie. Sabab gato dalam kitab cara éh. Cara éh geuyue geunton jaroe nyoe meulimong minét. Beurbaring meunoe. Di peurumoh tanyoe pih geunton jaroe nyoe. Nyan geupeugah han keunong peunyakét mah seumeu udeb teuh geupeugah. Nyang keujeuet i dayah ka na neukalon mi. I dayah. Mi gampông han tabi pajoh Indomie, peugah ilée keudoktoran hana göt. Aneuëk i dayah na ipajoh Indomie peue hana? Pabrik nyang hana ipajoh. Meunyoe i dayah boh manok ngon Indomie makanan tieb uroe Tuhan. Lôn rasa Seandainya hana beutôi cara iéh awak dayah, ka keunong peunyakét mah. Tapi beutôi cara iéh awak dayah, ngon ija krong sagai, ija paték hana awaknyan. Ikuwien lagée kiwi watée iéh lagée sipah buleuen. Meunoe Teungku ikuwien, hana patéh jih neukalon. Meunyoe dayah rayeuk-rayeuk, nyan hana meurumpok kama lom 8 buleuen Teungku. Hana meurumpok kama lom 8 buleuen. Éh lam masjid Teungku. Meunoe ikuwien, éh sigoe-goe ibalek lé keunoe, sigoe-goe meunoe lé Teungku. Ija itarek keunoe ruhueng keudeh, itarek keudeh ruhueng keunoe. Na nyang ngon hana ija, ka itarek ija ngon, tai beudôh jih ka ngon kolor na. Nyan. Nyan i dayah, hana keunong peunyakét. Aci neupajoh droen lagée awak i dayah pajoh Indomie, beurutin neupajoh. Beungoh neupajoh cok uroe seupôt. Bék tagun, gupai, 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 ap. Ci sigoe. Langsong keunong peunyakét hana treb. I dayah han keunong peunyakét ureuëng, beutôi cara éh. Boh manok aci neupajoh meuturot-turot, boh manok ibi bak PKH nyan bah abéh neupajoh sidroe, bék neupajôh-jôh u gob. Kana? Nyan hana treb. Buleuen keudua lheueh neupajoh boh manok, iteubiet tumot bak punggong tadi ngon boh manok. Meutumot ureuëng lheueh pajoh manok. Awak i dayah padub boh na tumot? Hana. Nyan neukalon hikmah beutôi cara éh. Watée éh meunoe, neuéh meunoe neugeuntan jaroe uneuen nyoe. Ka meugeuniréng, droeneuh likot. Ka meugeuniréng, ka meulikot-likot dua neuh lagée RBT. Ikeue supir, ilikot peunumpang. Nyan peue hikmah, han keunong peunyakét mah teumu. Óh lheueh nyan 5 minét teuk geuyue éh beuteuleueng meunoe. Peue hikmah? Teukeudi na tapajoh makanan nyang kreueh-kreueh meuuet aneuëk rambot, meufor aneuëk sutui, keunoe u dalam, watée giléng han reuloh giléngan pruet. Iplueng ho laén, bruh keudeh. Singoh beungoh watée tatoh ék aneuëk sutui 25 neuk lagée ranté kapai teubiet. Nya. Nyan neueu hikmah éh neueu. Nyang kon ka siri-siri neueu, ureuëng agam ka keue keudeh watée loteng, itanyoe ka keudeh. Bunoe talo tanyoe ureuëng agam ikeue watée geunton jaroe nyoe. Jinoe geunton jaroe wie. Ureuëng agam geunton jaroe wie, ka siri geutanyoe ikeue. Lakoe likot, meunyo na geuteuh eunteuk bunoe, seulamat balah. Nyan han keunong peunyakét usus buntu beurah. Nyang ban cara éh, watée ka tageunton meunoe jaroe, beurati jaroe uneuen ka iwateueh, jaroe wie ka meugeunton. Peue hikmah Teungku? Teukeudi tamong-tamong pancuri jak cu peurumoh teuh, jaroe uneuen ka blah uneuen, ka mangat talahoh pancuri ka iplueng. Mantong sidroe ureuëng pane icu peurumoh Teungku, lawét nyoe hana icu peurumoh mi. Rumoh ka lagak, rumoh ka lagée nyoe mandum ka tari-tari hana icu peurumoh. Mi jameun peue hana icu peurumoh, teutabeudoh éh Teungku, padé dua boh eumpang gadôh, peurumoh ka ipuplueng ipasolang eumpang silop. Jameun, sabab rumoh ureuëng awai Teungku, ngon plastik meupeugét, ngon tenda. Han patéh tanyong bak ureuëng nyang tuha-tuha, pat na rumoh awai nyang lagak-lagak. Uroe gobnyan lheueh geuceumeuliho geupeusapat padé panen meuseu. Na dua gunca, 10 boh karong, 10 boh eumpang geucok geupeuduek dalam rumoh, hinoe geuéh. Bintéh rumoh plastik. Nyang keujeuet nan pancuri, jameun kon pancuri kréh kroh nan. Kréh kroh, watée jak pancuri poh 3 malam, itanyoe teungoh taéh ngon lakoe di rumoh. Keunong badan pancuri ngon keureutah kréh kroh nyan. Tapeugoe itanyoe lakoe, "Hai bang, kréh kroh i luwa." Nyang penting beumuphom laju, "Hai bang, pancuri i luwa." Geuseuôt lé ureuëng agam, "Droe kréh kroh ka éh jeuet kon keudeh tampa klo kon teuk." Ureuëng agam meunan. Ka, na 5 minét teuk, na 5 minét teuk, 5 minét teuk, troh lom pancuri, ipuli, ipuki keureutah nyan, inak cue padé Teungku. Kréh kroh lom, geukheun lé ureuëng inong, "Hai bang, kréh kroh i luwa, neubeudôh." Ka éh ju keudeh kon. Poh 4 Teungku meuineuk tamong bambit pancuri. Bah ineuk tamong bambit pancuri, nyan geukheun sigoe teuk lé peurumoh geuh, "Hai bang, kréh kroh i luwa. Meunyoe hana neubeudôh kréh kroh i luwa, itamong dalam, ikoh kréh." Nah, neu. Barô geubeudôh ureuëng agam. Nyan ban cara éh. Awak teuh lheueh nyan ka geupeujeuet Siti Hawa i sampéng ban geungieng Nabi Allah Adam. Oh, oh. Cantik sekali. Tari that. Geuneuk beuet jaroe. Geukheun di Allah, "Ho Adam, meunikah lé." Geukheun, "Hana jeulamé, ya Allah." Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 10 goe. Geumeuseulaweuet, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." 10 goe geumeuseulaweuet, geupeunikah lé Allah Taala sibagai saksi para malaikat. Ka sah jeuet keu peurumoh Siti Hawa. Di na lagak Siti Hawa, nan mantong Siti Hawa. Udeb nan lagak si mandum ureuëng watée kalon Hawa. Si Tari, hai beda ngon si Hawa geutanyoe. Nan sagai tanyoe taboh nan Hawa. Igoe tatangieng ukeue, sineuk ukeue, sineuk u likot, peuet neuk u likot lagée Yamaha. Cit lagak laju Siti Hawa. Tari meugeudét keudeh. Lagak that-that. Ka keutinggai dua geuh Siti Hawa deungon Nabi Allah Adam dalam syeuruga. Meugeupeugah-peugah teuh haba. Putra geupeugah teungku, ilong pih tuwoe kudeungoe lé peue peugah. Pokok jih ka dua geuh ilée inan ka na ngon. Nyan, oh teuka na ureuëng inong teungku ureuëng agam, ka meurasa bahagia, ka teuntram, meunyoe bunoe geulisah. Nyan keujeuet nyang gohlom-gohlom meukawen, teumasok Pak Geuchik, ka jeuet mulai. Teudeungoe informasi mantong, 1,2 kali nyoe ibi péng desa, saboh peurumoh hai na, hai kuliah kée. Keunong Pak Geuchik malam nyoe. Meutanom keu Pak Geuchik malam nyoe. Tapi hana peue, ka kutupat konop ilong, na klep. Ka. Maka lôn peugah ilong, ka teunang. Nyang keujeuet tanyoe watée ka na peurumoh hai aduen, ka teunang tanyoe. Sidroe ureuëng kai meunikah dan kai meukawen, kai peulara agama nyang 2/3. Pakon pandangan geutanyoe keupada maksiat laén ka teuhenti, ka na peurumoh teuh. Watée tingat, dumpu-dumpu tingat teuh ka jeuet tawoe u rumoh, hideh i rumoh pih na. Teukalon ka mulah teungoh geujak-jak meurasa galak teuh. Ka na i Rasyidah hideh i rumoh. Teuawoe aju. Tanyoe nyang ka lheueh meukawen, teukeudi takalon inong gob tari, inong gob lagak, nyan woe u rumoh laju keudeh geuyue geupeugah Nabi. Bék lé meuwét-wét hinan. Bak gob troh pisang goreng hinan. Na janda troh pisang goreng hinan saboh, hinan puta-puta binéh beulangong. Padub krek lagot siuroe kira-kira? Hai na 20 bang. Soe-soe bloe. Hai na si awak-awak nyoe nyang lewat-lewat rot noe bloe. Bibina raya kateut. Na nyang ubit, na nyang rayeuk. Teubai badah. Teubai bacut. Peubadah. Tu na badah ama ni. Ai nyoe hai. Kawen, kawen. Jih na ureuëng inong tika mangat, lheueh meukawen, alhamdulillah. Mula-mula terjadi bulan madu. Selanjutnya terjadi bulan karu. Indah dalam kehidupan. Mita noh peugét. Bulan madu óh na masa teungku. Bulan madu biasa itheun tingkat saboh aneuk. Dua boh aneuk, lhée boh aneuk, peuet boh aneuk ka terjadi bulan karu. Sering terjadi 99,99%. Hana teungku, kamoe kok bahagia teungku. Hana bulan karu, bulan madu sabe. Ék cé. Boka jinoe lôn peugah bulan madu. Teungku, peue bulan madu nyan? Bulan buleuen, madu ié unoe, buleuen meu-ié unoe. Watée jak peurumoh nyoe geurudum meusipak bak punggong neugeunta. Ikheun lakoe, "Ka kacukéh lôn, ah." Padahai jih ka teulheueb jantong, mantong cukéh, mantong madu. Bulan madu. Malam pertama lintong bunoe ban lheueh pesta. Malam pertama iwoe bak droen dara baru. Contoh nyoe. Ka iwoe lintong malam pertama, mantong dalam suasana bulan madu, leubeh-leubeh malam pertama. Nyang balée nyan sang ka teungeut hantom bulan madu. Ataupun na nyang rencana keudua bulan madu, lanjut. Malam pertama iwoe lakoe tamong dalam. Datang pintoe, "Assalamualaikum." Idong neujak buka pintoe. "Waalaikumsalam." Geutamong dalam lintong, nyang malam pertama bulan madu bék peugah haba. Bu teungku bak ulée éh geupeuduek matuan. Kosmos wateuh. Sampéng nyan blender. Sampéng nyan dumpeue leungkap, i rumoh mandum. Lintong hanjeuet pajoh bu i luwa, ya mi kan? Hanjeuet pajoh bu i luwa. Na saboh aneuk kon lé dalam kama pajoh bu. Ka cok LPG teungoh malam peubloe 4 boh 100. Teugeupudeb apui, ting, geuwéng. Hana lé gah. Rupa jih watée geuwéng keudeh ka gah hana lé, tabong kai peubloe meulintée. Kaina sigoe rhueb ka jeuet. Pih hana bak tanyoe cit, nyoe bak gob cit lom keujadian. Teuk tajak bak gob tapeugah keunoe. Tabalek-balek peugah. Supaya bék habéh umu ureuëng nyang peugah. Nan lah kira-kira. Ya. Nyang malam pertama, ka iwoe. Tanyoe ureuëng inong bunoe tapajoh boh manok, boh iték. Tapajoh ubi meutamah ngon terasi. Bék tatanyong sakét pruet teuh. Ka iwoe linto malam pertama. Geunteuk karab teubiet. Malam pertama mantong bulan madu, meutamah pruet. Di lakoe pakon. Sakét pruet. Pruet apa jok? Buka boh jengkol, bang. Keuchik meunan, mak, lagée geunteuk, teubiet u luwa lé abang. Siap, iteubiet u luwa teungku, itu geunteuk ideh luwa ilée. Lé itoh geuntot, abéh itoh geuntot, nyang ipéh ija-ija, ngon abéh ipoh, ngon daster, nyang i daster nyan pih ka jeuet kurong aneuk iték kreueh. Daster jameun. Jeuet kurong aneuk iték. Siap, lé ipot dumpeue, ingieng bak ija. Biasa geuntot meunyoe nyang brat teungku ijo. Engkau dak uma hana, hana, hana. Ka gét gleh tamong dalam. Bai tamong dalam, ikhi lakoe. Ah, ka lheueh, ka bang, toh geuntot. Buka. 15 tahun kemudian. Kana aneuk peuet boh, sakét geuntot dalam kama. Peue neutoh i dalam, peue neuteubiet u luwa. Jawab bahwa. I dalam geutrak. Nyang inong gisa keue keudeh, paleng-paleng gisa keue sagai untuk menghormati ureueng agam. Punggong ateueh ureueng agam. Ureueng agam watée geukalon punggong ka ateueh gobnyan, gobnyan pih gisa keue. Mupok lah punggong-punggong saling serang menyerang lah, tang teng, tang teng, tang teng, tang teng. Na geuntot-geuntot simalam meupeue ploh not di ureueng agam. Ureueng inong 60 iputa-puta kipah angén. Angén hana jiteubiet oleh rumoh pakai kaca. Shhh, iputa iwot. Simalam beungoh. Lakoe rhot geuntot peurumoh. Peurumoh rhot geuntot lakoe. Namanya geuntot poligami. Am sapat. Oh, cini pike lé tiga. Na bulan karu, peue hana? Na, nyoe ban-ban tameukawen, oh, bék tanyong. Bak jak bak pesta bék tanyong keudeh hai. Lhok baju keunong silop cengklek 'oh noe panyang. Kumanyang silop nyan, meunyoe rhot lagée rhot meulasah, puam keunoe. Nyang that silop nyan, ata geupuo lam peunuh, wow. Cukup panyang kok tinju. Meunyoe rhot lagée leumo han meugidong deungku, meusangkot silop. Ya, meunyoe phon bék tanyong, watée jak bak pesta, lhok ureueng agam. Siap, siap meunoe, ya, hai bak jak. Geuh ceurapée ék trieng. Saboh aneuk. Na aneuk, barô phon na aneuk saboh. Jok bak mak tuan. Mak, nambah sinyak droeneuh. Geubeudôh mak, geugulam aneuk geutanyoe. Ubit aneuk teuh. Lahé phon teungku 8 kilo siteungoh. Nyoe ubé mimbar nyoe tikhan nyoe, meugeutiji teuk lé mak tanyoe. Itanyoe tajak ngon lakoe keudroe dikeue pura-pura mantong single. Bandua teuh, nyoe lheueh na hom, nyoe hana inoe cit bak gob. Lheueh tajak bak gob peugah keunoe. Nyoe, na ci neu. Nyan ban itanyoe. Nyan teukeudi tajak reubah teuh meusireuk. Geupeubeudôh lakoe, "Aduh, beudôh ju. Beugak-gak lheueh kiban geupuwoe jalan geuchik, péng kok le, jalan nyoe reubah peurumoh gob." Padahai beuklam ka lheueh reubah peurumoh geuchik inan. Geuchik hana buah sapeue bak tanyoe. Itanyoe pingkleuh barô peurumoh teuh ka tadok geuchik. Entah mangat that duek geuchik. Nyoe dua uroe teuk teungku kon geuchik, caleg. Nyoe dua uroe teuk ka troh rata gampông caleg. Kajak ba angén syeuruga. Aléh pajan tamong lam syeuruga, jak cok angén iba hom. Dudoe-dudoe, depu-depu jih lam nuraka singoh. Tapi hana hinoe bak tanyoe, caleg bak tanyoe gét-gét. Caleg daerah gob upah ilong. Nyang ka ijak nyang mita suara, nyang macam ipeugah dum. Nyoe meunang lôn kali nyoe, nyoe bina mandum hinoe, nyoe blang pandak nyoe kupeugah jeumbatan nyoe siap keudeh. Hinoe tajieb ié beungoh keudeh tapajoh bu seupôt u Malaysia, manyang that peugah tutu. Nya kan? Geukheun lé ureuëng blang pandak hinoe, meukrueng tan bak lôn pun nak peugah tutu. Goh meunyoe hana krueng teuk thon peurtama takoh krueng lé thon keudua tapeugah jeumbatan. Nah, bék tanyong. Mandum itanggong. Nya, watée ka lheueh meunang, wan tajak kiban pak baroe nyan neupeugah tutu, kamoe jalan neu, ureuëng woe blang pandak hai bui, hai bang kon bui. Watée baroe nyan hideh teungeut nibak gampông lôn ngon goe droeneuh. Nya, meujinoe keujeuet hana deuh neuli, kon teungoh lam proses. Jalan pajan teubiet teungoh lam proses. Pajan lheueh teungoh lam proses. Karab geuyue sangkar kala mantong lam proses. Nyoe beuhati-hati. Ureuëng nyang meurasa yakin droe nyang bék meupaké-paké. Nyang bék meupaké-paké gara-gara partai hana gét. Partai nyan adalah parlemen, meunyoe bahasa ureuëng tanyoe kheun. Dewan Perwakilan Rakyat nyang bék neumeupaké-paké. Bék enteuk jak partai nyoe lheueh ata partai po jéh. Jak partai po jéh pinah ata partai po jéh. Jak partai po jéh pinah keudeh. Ban troh sidroe ureuëng itanyong ju kiban, partai peue tatôb kali nyoe? Iseuôt, PAS. Iseuôt ureuëng, peue PAS ma keuh, tông meutumbok. Bak lôn hana PAS. Iseuôt sidroe teuk, ilôn pih hana PAS. Ilôn kali nyoe gab that. Ka beungéh awak partai gab that. Iseuôt sidroe ureuëng, nyang beutôi partai ureuëng Aceh. Iseuôt awak sampéng, ma partai awak lôn partai ureuëng bui. Ka karu? Meugét-meugét. Meugét-meugét ju. Bék meupaké-paké. Bék hana meupupu gara-gara meupaké-paké, tanyoe keurutam-keurutum, keureupam-keureupum. Itanyoe uroe nyoe teungku meunyoe sabe keudroe-droe teungku teuga tampaké. Ci neueu hana patéh. Ipeuduek meu'en bola antar kampong, meupaké nyoe kon. Padahai ipeuduek bola judul ubé raya meutuléh. Pertandingan bola persahabatan, ya kan? Persahabatan ituléh. Tapi watée ka meu'en kon lé persahabatan, tum lé datong ngon. Golai meu'en gob ka sipak bak aki. Nyang paih kan tabeuet bak oi, oi, peue sipak-sipak lôn? Weh, persahabatan. Nyoe hana judul persahabatan. Di dalam meupaké meulhô. Nyoe meunoe cit. Maka berhati-hati. Bék sampai geutanyoe ék ipeupaké lé gob. Uroe nyoe meusabe keudroe-droe uroe nyoe tampaké abéh-abéhan. Meunyoe ngon gob, nyan hana itanyoe, tameugét-meugét. Hai, brok-brok ngon droe teuh, seugét-gét ngon gob meunyoe kheun ureuëng tuha. Nyoe mi kan? Meunyoe brok-brok, brok-brok, gét-gét ngon gob, kiban brok-brok ngon gob, kiban. Lagée aneuëk jaroe meunyoe sabe keudroe-droe teuh, lagée takoh ié han putôh. Bék tampaké. Nyoe jameun teutangieng teungku kon jameun that. Watée gubernur droe teuh, bupati droe teuh, watée gohlom PJ baroesa. Nyang kiban tampaké sabe keudroe-droe teuh, ék ateueh meja teungku priek keu keureutah. Lé nua keu seulama ka duek kah hana ka peulaku MoU, awak likot sidroe, ilôn pituho kuyu. Mupaké tamtom pampom pampom. Baroesa ka PJ gubernur teungku ka dua goe ka baroesa. Hana lé ureuëng paké teungku, sabab ka gob duek han tajeuet lé. Awak ikirém di Jakarta. Meusabe Aceh teuh baroe nyan, paké abéh-abéhan. Tumbok, poh, hujan, caci maki. Ureuëng nyoe ka gob, ka seumena-mena. Konser-konser ka udeb hinoe di Aceh. Seungab ureuëng hana sapeue piléh. Sabab ka ngon gob. Sabab ureuëng Aceh meunyoe beuhe, beuhe ngon droe. Keunan ikheun bak lagu, di ureuëng Aceh beuhe ngon rakan. Meunyoe ngon lawan teubiyeu-biyeu, meunoe kutak meudeh kucang, watée troh lawan keuten boh lolo. Abéh keudroe-droe teuh. Beuhe. Maka lôn peugah beugét-gét sabe keudroe-droe. Bék meupaké-paké. Hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat, ibu bapak sekalian yang berbahagia. Bukai lé, takeumbali keupada dasar, bék hana meuho ceurita. Nabi Allah Adam ka neupeuduek dalam syeuruga deungon Siti Hawa, neukheun lé Allah, "Adam, nyan silakan gata jeulajah. Gata pajoh ubena boh khuldi, gata pajoh ubena boh simacam nyang bék tapajoh boh khuldi." Nyan geupeugah, "Nikmati semua buah-buahan, semua fasilitas yang ada dalam syurga. Tapi satu, Adam, jangankan engkau makan, engkau dekati pun tidak diperbolehkan." Nabi Allah Adam watée lheueh nyan teungku tinggai dalam syurga. Watée lheueh tinggai dalam syurga, rupa jih na Iblis. Iblis paleng beungéh keupada Adam dan Hawa. Pakon? Karena Iblis seumasa udeb Iblis. Seumasa Iblis, Iblis geupeugah lam kitab peuet goe iklik nyang paleng raya-raya. Hantom peureunah iklik, tapi peuet goe iklik nyang paleng raya-raya Iblis. Peugah lam kitab, "Anna Iblis ranna." Peuet goe anna Iblis arba'ata ranna fi rannah. Peuet goe Iblis iklik nyang paleng raya-raya. Nyang peurtama, hina lu'in. Keutika Allah geukutok Iblis kareuna han item sujud keupada Adam. Nyang keudua, hina uhbit. Keutika Iblis geupeuteubiet lam syeuruga. Nyang keulhée, Iblis paleng raya iklik. Hina wulidan Nabi. Watée suboh lahé Nabi, beureutoh bumoe sang-sang iklik Iblis. Nyang keupeuet, Hina unzilatil Fatihah, ketika geupeutreun surat Fatihah ni di Allah Taala, nyan bak watée nyan Iblih jiklik beureutoh bumoe sang-sang. Sehingga ubena aneuk buah Iblih ijak, bos ka teukapar, meuprek-prek bos, watée itreun surat Fatihah bak watée nyan. Itanyong lé aneuk buah, "Bos, pakon neuklik, peue sakét neuh? Ngat tamita ubat, mé sakét ulée ngat kubloe bodrek." Ikheun lé bos, "Kon bodrek hai. Surat Fatihah ka geupeutreun di Allah. Teuma bos, lôn seolah-olah ka gadôh nafsu untuk lôn goda cucoe Adam sampoe seuterus jih. Kareuna ngon surat Fatihah nyan bisa menjadi benteng terhadap geutanyoe untuk tajak goda aneuk Adam dan aneuk cucoe Adam, nyoe salah-salah tidak tembus. Dan dengan surat Fatihah nyan, awaknyan akan kon akidah, han ék lé tapeusesat, tapeutamong kafé. Pakon? Terkandung semua di dalam surat Fatihah tersebut, luar biasa hikmahnya. Dalam surat Fatihah mi le that hikmah. Geupeugah di dalam saboh riwayat, sibarangkasoe sakét, geuyue cok saboh glah ie, geuyue kheun Fatihah 21 goe geupeugah. Geuyue pruh geupeugah. Dan na riwayat nyang laén geupeugah bak ureuëng nyang teungoh melahirkan, nyang han item sakét normal, harus operasi, gobnyan peureulée beusakét normal geupeugah. Ngon surat Fatihah geuyue rajah ie, 21 goe geuyue kheun, geuyue pruh, geuyue cok, geuyue bi keu ureuëng inong dan geuyue geusuek bak pruet geupeugah sampoe beutroh bak aki. Insya Allah, hana troh 24 jeuem lahé geupeugah seucara normal. Óh lheueh nyan, toh lom ngon wab seulaweuet. Seulaweuet sidroe ureuëng han item lahé seucara normal. Tapi na seulaweuet nyang harus tabaca lé geutanyoe 21 goe. Leubeh-leubeh tacok, tatuléh bak keureutah seulaweuet nyan, taceulupkan di dalam glah ie. Tageusuek bak pruet ureuëng nyang hamil, tabi ie nyan, insya Allah ka lheueh geu-ACC ata nyan akan melahirkan dengan secepatnya teuh pintoe geupeugah. Toh seulaweuet nyan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qad dhaqat hilati adrikni ya Allah. Nyoe ka lheueh na ureuëng peubuet ata nyoe, insya Allah mujarab geupeugah. Itu. Maka bagi geutanyoe, ya, dengan itreun surat Al-Fatihah, alhamdulillah menjadi benteng terhadap iblis, bak igoda geutanyoe han ék mi. Maka selanjutnya, peuet goe nyoe nyang paleng teuga rayeuk-rayeuk jiklik iblis selama geuciptakan lé Allah Taala. Rupanya bak saboh uroe, bak saboh watée Iblis imeunyusup itamong u dalam syeuruga. I sampéng bak khuldi idong. Iklik meu'ot, ot, ot, iklik Iblis. Watée iklik Iblis nyan aneuk bidadari kalon na ureuëng klik lam syeuruga. Biasa lam syeuruga ureuëng meuseunang-seunang. Ka ureuëng geuklik lam syeuruga, meumeuhudom teuk aneuk bidadari cukôp that le teungku aneuk bidadari ka meuhudom. Geukalon teuk lé Siti Hawa. Teugi lé Siti Hawa, kok ramé-ramé that ureuëng inan meuhudom-hudom. Peue ka bagi BLT that keupeue lé peue? Ata ka ramé-ramé ureuëng nyan kon ka peumbahagian péng mé bak geutanyoe. Geubeudôh geujak Siti Hawa keunan. Watée geujak, rupanya Iblis ka ipeurupa droe sidroe ureuëng nyang além, ka ipakée surban, sidroe ureuëng nyang abét. Geutanyong, "Man anta, siapa engkau, soe gata?" Ijaweueb lé Iblis nyan, "Lôn peuwakilan malaikat di antara malaikat." "Man peubuet neuh keunoe keupeue neuklik?" "Peue han lôn klik. Peue han lôn klik teuma. Sayang lôn keupada gata, dua deungon suami nyang na lam syeuruga, lôn jak peurunoe lhée boh doa keupada gata." "Peue doa?" itanyong lé Siti Hawa. "Doa nyang peurtama, tapajoh ilée boh khuldi nyoe. Kareuna boh khuldi nyoe khuldi, khuldi, khuldun. Makna khuldun keukal. Meunyoe gata han tapajoh boh kayée nyoe, gata han keukal lam syeuruga. Óh lheueh nyan meunyoe gata han tapajoh boh kayée nyoe, gata han keukal lagak tampan eunteuk bak saboh uroe tuha teuh. Dan meunyoe han tapajoh boh nyoe, nyoe gata eunteuk akan maté bak saboh saát salah sidroe." Maka Siti Hawa geucok boh khuldi nyan, geupot lhée boh, geupajoh keudroe geuh dua boh, saboh geupuwoe teuk keupada Nabi Allah Adam. Ban troh keudeh bak Nabi Allah Adam geukheun, "Suami lôn, ilôn ka lôn pajoh boh nyoe. Neupajoh droeneuh pat lôn puwoe saboh. Deungon boh nyoe geutanyoe akan keukal dalam syeuruga. Ngon tapajoh boh kayée nyoe geutanyoe han tuha-tuha bandua teuh. Ngon tapajoh boh kayée nyoe geutanyoe han maté-maté salah satu di antara dua geutanyoe udeb sabe. Tapajoh boh nyoe." Ban geukalon lé Nabi Allah Adam, ubé raya geukri-kri Nabi Allah Adam, "Ceulaka, ceulaka, ceulaka! Keupeue tapajoh boh kayée nyoe? Nyoe keuh boh kayée nyang geutham di Allah Taala. Nyang laén silakan geutanyoe pajoh dan jeladah isi syeuruga. Tapi saboh nyang geupantang di Allah jangankan tapajoh, dekati saja tidak dibolehkan. Nyoe keuh boh kayée nyoe, hai peurumoh lôn. Nyoe keuh boh kayée nyoe." Nabi Allah Adam teungoh tinggi suara geuh bak watée nyan. Dalam syeuruga na ié khamar aduen meutuwah. Ié khamar han geubi jieb ié mabök hinoe dalam donya, ngat geubi khamar dalam syeuruga. Khamar dalam syeuruga sangat leuzat. Geucok glah saboh, geuléng teuk ié khamar, geubi keupada Nabi Allah Adam. Bak geujieb ié nyan, luar biasa mangat ié khamar syeuruga, cukôp leuzat nyang luar biasa, seuhingga tuwoe geuh Nabi Allah Adam. Boh khuldi nyang blaih wie bunoe geujok lé Siti Hawa, arab roh geupajoh. Berarti geupeugah dalam kitab Perlengkapan Hadis Kudusi, Nabi Allah Adam geupajoh boh khuldi dalam posisi terlupa, kon geuseungaja. Watée ka lheueh geupajoh nyan, rupanya geutegur lé Allah. Kareuna ka lheueh geupajoh boh khuldi, ka bak geutham lé Allah. Rhot mahkota nyang na tulée, bum, geureubam-geureubum, teusuet bajée ubena mandum. Geuplueng dalam syeuruga berlari-lari, mencari bahan untuk menutup auratnya. Nabi Allah Adam geuplueng bak sibak bak kayée nyang miyueb, geuneuk pot ôn, geuneuk tôb tuboh geuh. Bak kayée dari miyueb nyan, hi, peupanyang droe keudeh watée. Nabi Allah Adam geukheun, "Wahai bak kayée, seukian lama geutanyoe hinoe beusama di dalam syeuruga. Troh até gata, dikala lôn deuh aurat lagée nyoe lôn neuk pot ôn siôn mantong bak tuboh gata, tapi gata han taizinkan tapeumanyang droeneuh." Putra iseuôt lé bak kayée, "Lakée meuáh Nabi Allah, lakée meuáh. Kareuna droeneuh ka meulanggar peurintah Allah, ka roh neupajoh boh kayée nyang geularang lé Allah Taala, lôn hanjeuet lôn bantu droeneuh, takot lôn keunong seksa bak Allah Taala." Rupanya meunan jih huköm, Teungku. Asy-syariku fi syarri syarrun, meusyarikat ngon boh salah, teutab salah. Takalon maksiet dalam gampông hinoe ipeubuet lé gob, hana tatham lé geutanyoe, tanyoe ilée nyang brat salah. Karena maksiat bukan saja yang berdosa berimbas kepada pelakunya, tetapi juga penontonnya ikut dosa. Nyan, ka keuh han ibi ôn ilée bak kayée nyan. Na sibak bak kayée nyang cukôp sayang watée ikalon Nabi Allah Adam ka geuplueng-plueng mi meusaboh syeuruga. Dari manyang jih bak kayée nyan sibak nyang laén ipeumiyueb droe. Lheueh ipeumiyueb droe, geupot ôn lé Nabi Allah Adam, geutôb tuboh droe geuh. Allah Taala murka keupada bak kayée nyan, geujak bantu ureuëng nyang salah. Bak kayée nyan geucok lé Allah Taala, geuyue bak malaikat, geuyue peupeue lam nuraka, sampoe unoe hat na bak kayée nyan dalam nuraka, geudeunda lé Allah Taala. Allah Taala seulanjutnya neupeutron Nabi Allah Adam u nanggroe Meukah, geupeutron Siti Hawa u nanggroe Jeddah, geupeutron Iblih u nanggroe Basarah, kareuna Iblih posisi dalam syeuruga bak watée nyan, ijak goda Adam alaihissalam ngon Siti Hawa. Maka lam saboh riwayat geupeugah 70 thon, lam saboh riwayat geupeugah 100 thon, lam saboh riwayat geupeugah 450 thon. Nabi Allah Adam tieb uroe dan tieb watée mi geuleueng jaroe geulakée keuampunan bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kamoe ka meuzalém droe keudroe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Gohlom na jawaban daripada Allah. Tapi bak saboh watée, bak saboh malam, meugeucangkok teuk nan Nabi Muhammad nyang taperingati bak malam nyoe. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Kamoe ka meuzalém droe keudroe, ya Allah. Andai hana neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, kamoe roh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Deungon berkat nama, deungon berkat Nabi Muhammad akhé zaman. Bak geucangkok nan Nabi Muhammad bak watée nyan, geujaweueb ju lé Allah Taala, "Hai Adam, pat tateupeue lé gata Nabi Muhammad gohlom lôn peulahé sehingga ka taseubut nama?" Geujaweueb Nabi Allah Adam, "Ya Allah, watée Droeneuh phon neuciptakan lôn, ya Allah, tuboh lôn nyang phon meugrak, ya Allah, ulée. Watée meugrak ulée lôn, deuh lôn kalon dua boh kalimat bak tiang aras meutuléh, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Saya yakin, nama yang bersandingan dengan nama-Mu, ya Allah, tidak boleh nama-nama yang biasa, pasti nama orang yang luar biasa. Hinan lôn teupeue Nabi Muhammad lahé akhé zameun. Peue geuseuôt, ka lôn peuamphon desya gata ngon wab tameusadeue nan bak nan Muhammad." Nyang keujeuet malam nyoe mi geutanyoe nyang na desya, ho ka nyang muda-muda geutanyoe mandum beudesya. Geutanyoe manusia mandum beudesya, "Wa ma summiyal insan illa linasbihi." Tidak dinamakan manusia kecuali salah menyalah. Droen na salah, lôn pula manusia na cit salah. Cuman beda sagai salah, ubit ngon rayeuk. Cuman beda sagai salah, teusöm teungku ngon lahé, nyan sagai hinan beda. Maka tuntut ampôn keupada Allah Taala teukeudi geutanyoe na desya. Geupeuamphon teungku, insya Allah geupeuamphon desya geutanyoe. Ubé raya desya, Allah Taala geupeuamphon desya geutanyoe seulaén daripada desya syirik. Meunyoe desya syirik, han geupeuamphon desya di Allah Taala. Taseusal droe, wahé rakan, teuhadab desya-desya nyang ka lheueh tapeubuet. Jinoe taubat beusigra, Tuhan pasti geupeuamphon sigala desya hamba. Seulama tameujanji han taulang lé. Beureutobatlah, beureutobatlah meunyoe ka tameudesya, Tuhan pasti geupeuamphon sigala desya hamba. Seurayeuk gunong nyang manyang, seuluwah laôt meugeulumbang, namon Tuhan neuteurimong sigala taubat hamba. Walau meulabô ngon zina, hanyut deungon glah wiski, teuggeulam di meja judi, asai bék meusyarikatnya. Beureutobatlah, beureutobatlah meunyoe gata meudesya, Tuhan pasti neuteurimong sigala taubat hamba. Taubat keupada Allah Subhanahu wa Taala, leubeh-leubeh cangkok nan Nabi Muhammad nyang paleng mulia nyang taperingati bak malam nyang beubahgia nyoe. Jeuem ka itunyok poh 12 waktu Indonesia bagian Blang Pandak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wa fi sabilil haq, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Pat na tutoe janggal lôn sengaja atawa hana lôn sengaja. Mudah-mudahan lôn ngon droeneuh mi ureuëng syiek lôn aduen seukalian hana laén tujuan melainkan mencari amal tambah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Jika nyang ulôn tuan marit nyoe cocok, mari sama-sama geutanyoe amalkan, tameulakée bak Allah, beujeuet keu modal geutanyoe taudeb lam donya, beujeuet keu pangkai tanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Tapi jika nyang ulôn tuan sampaikan nyoe kureueng cocok, nyang peurtama, gurée-gurée ulôn tuan, mohon neupeupah keulayi, nyan murni akibat keuterbatasan, keufakiran, keumampuan éleumé nyang na bak ulôn tuan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.